Dainaging ulang sa Ako Bicol Party List ang harayong biyahe para maabutan islang probinsya kan Masbate. Ini para magtaong kaugmahan sa mga residente digdi. Sa barangay Pinamalatikan kan Mobo, total na 221 estudyante kan Kanahig Elementary School ang natauwanin mga sabon. Parte kan programang Tabang sa Karahayan kan partido. Ang grade 6 student na si Crane Aishi, ug mananggad na sindaan na pili na maging benepisyaryo kan programa. Baku ini simpleng pananausan na nin sabon. Pigtukdoan man kaya sindakan tamang paghugas ng kamot para sa mas maray na salud. Salamat po dahil kami po sa lahat po ng mga paaralan ay isa po kami sa mga napili na bigyan po nito. Si Teacher Cecil dakula man ang pasasalamat na binisita sinda mismo ni Ako Bicol Party List Representative Congressman Attorney Jill Bongalon. Sobra daan nindang naapresyar ang espuersos kan partido. Siyempre sa amin ng mga taga-Kanahig Elementary School, it's our honor na maging part or mabisita yung paaralan namin sa dinabi-nabi ng paaralan dito sa Masbate. Maging part yung Kanahig Elementary School ng activity ng Ako Bicol Party List. Asigurasyon naman kan kongresista, nung ka magiging kaulangan sa partido, anhara yung biyahe sa pagpaabot asistensya. Ang Ako Bicol Party List po ay patuloy pa rin po ang pagsiserbisyo sa lahat ng Bicolano and asahan po ninyo sa mga darating pong araw, buwan at taon ay talagang mararamdaman po ninyo ang presensya at tulong na ibibigay po ng Ako Bicol Party List sapagkat we have advocacies, programs and projects na talagang para po sa mga Bicolano na lalo pa na po nilang mapapakinabangan. Kasabay kay ini, binisita man kan partido ang Mobo Rural Health Unit as in Masbate City Rural Health Unit Birthing Facility. Kung sa inagdunarmanin man iba-ibang bulong, ang Ako Bicol Party List katuwang ang Philippine Charity Sweepstakes Office o PCSO bilang parte sa tabang medikal kan partido para man sa mga Masbateño. Para sa mga baretang tatak Bicol, Carmelo Balia.